So, ladies and gentlemen, welcome to the Northeast India. This is Mister Lip. Once more! Once more! Once more! So, pini abangke, nanglitum aphan isi alam than pachini do. Nanglitum jongsi Pirthe Atomon pu YouTube channel lo nanglitum humri damdelang pulote humri damra nanglitum subscribe ik tha. Lake nelitum a-channel iklo. Lasi please nanglitum aphan choningri iklo Karbi Anglong arat do-an aphan sitame Pirthe Atomon pu YouTube channel lo nanglitum subscribe damvek tha. क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। Nelitum pini ladak Langso Kangthu mate Siloni along langnai chinglu si kevang. Lasi enjoy pik adim abang nelitum lang tekang lo. Lapen monit abangke non mari komhek lang. Alam abang nelitum lapu aber abangsi langnai chinglu vang rong lo. Kopui monit dopikpik mai di. Privacy nangkok mati non lo me lang chinglu ta. Laso alam lo. Lasi nangtum vangvek tha guys. Lapen nangtum ta chinilo hurlo. Ladak ke adim langmepik, lapen actor actress atum tame dak ke lang chinglu pikpiklo. Daksi lang chinglulo guys, dak lang chinglu pon pame pame po lasi ekdom latum ta de film shoot dam na, nangtum ta chinilo bo de theklong laplo. To nangtum ne nachoningri alam abangke lalo. Nelitum a-YouTube channel Pirthe Atomon la nangtum humri dam pen like, comment, share lapen subscribe tha. Lalo guys. So bye bye.